O sea, a veces las diabetes se descontrolan. ¿Por qué? Porque si hay una periodontitis en boca. Eso hay estudios que sí. También hay estudios en madres embarazadas, por ejemplo, que esa periodontitis, si no está controlada, puede afectar el embarazo dependiendo en qué etapa está. Mirá esto que encontré. En un estudio que se hizo ahora, 2025, de Estados Unidos, el 34% de los deportistas tienen tendencia a bruxismo, y en los deportes de alta exigencia, acá mencionaba por ejemplo el levantamiento de pesas y demás, 70% de los deportistas tienen bruxismo.